manɔamesie eye na mezɔ ale. Nane manɔamesie eye na mezɔ ale. Ɖeko nàkpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nàkpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo, aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie eye na mezu alea. Ame manɔamesie eye na mezu alea. Ɖeko nàkpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nàkpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo, aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Míegazɔ va Eʋenyigba TV, afi míetua dukɔ le. Magblɔ be Eʋe dukɔ. Ke egbea ganye ŋkeke tɔxɛ aɖe abe ale yi ke míewɔnɛ ɖaa fiɖa sia fiɖa ga adre kple afã tutu koa, eye míegava mia gbɔ kpli Between Us yi ke nye mía dome. Afi yi ke míedzakana kadonyawo, srɔ̃ɖenyawo, evi kple dzila ƒe kadonyawo, xɔlɔ̃ ƒe kadonyawo, kadonyawo katã ko be míanya ale yi ke míanɔ agbe nyuitɔ kple mía nɔnɔewo be nu nadze edzi na mí. Eyae míegava be míade ŋugble tso nu, míaƒo nu tso nu, afia nu tso nu. Ke egbea ƒe tanya tɔxɛa, Eyae nye nu yi ke srɔ̃ŋutsu dina le srɔ̃ɖeƒe. What a husband needs in marriage, what they want, nu yiwo ke wodzina, nu yiwo ke ŋutsuwo dzina le srɔ̃ɖeƒe. Míeva de dzesi be eva dzedzem abe ɖemahi mímenya nu yiwo ke ŋutsuwo dzi o. Kɔsiɖa yiwo va yi me yi ke míeƒo nu tso ta nya ɖo ŋua, edzedzem abe mía nyɔnuwo ɖe mímeva nya nu yiwo ke dim ŋutsuwo le o. Ta míkpɔe be ele vevie be mía aƒo nu tso enu. Eya ma ta mía fofo tɔxɛ aɖe le zia me. Evana eye egba hã egale zia me kpekpe ge ɖe mía nu be míase etanya ya gɔme. Eƒe ŋkɔe nye Tɔgbui Vincent Kpeglo. Ah, Tɔgbui wezɔ. Yo, mezɔ ɖe nu. Ee, ewɔ vie be gakpɔkpɔ. Menye nya vi o. Ee, egba ya le tɔxɛ. Ee. Wezɔ kaka. Yo. Ke hafi e, e, míayi dzia, medzi be ma wish nye aƒetɔ, my boss, eh, happy belated birthday, Tɔgbui Yaw Adzi, the paramount chief of Atikpui Traditional Council. Medzi be mado dzigbezã nɛ. Eh, eva yi, gake medzi be madoe nɛ elabe enye Ame aɖe yi ke Mawu zã tɔxɛ, tɔxɛ ŋutɔ le nye agbe me. Nyemate ada akpe nɛ wòavɔ gbeɖegbeɖe o. E, le egbea ƒe ŋkekea dzia, medzi be mado dzigbezã e, nɛ be Mawu ŋutɔ na anɛ nu yiwo katã dzi wòle. E, medzi be maŋlɔ be o. Ke etɔgbui, e, ma, e, àdi be yeagblɔ nya ɖe ne tɔwo hafi míayi biabiawo dzi. Akpe. Nye hã, abe ale yi nègblɔe ene kɔ, nenema ke nye hã medzi gbe zã do ne wò Aƒetɔ be Mawu ƒe amenuveve nenɔ eyama dzi, be aɖaŋu nyui yi wònɛa, wòakpɔtɔ aganyi amewo wu. Nenema ke medo gbe ne srɔ̃nye kple vinyewo le aƒeme. Eye medoe na Eʋenyigba TV kpɔlawo katã be woanɔ to dzi woase mía ŋkɔ. Ɣeawo katã yia, ne wolé Eʋenyigba TV ɖe asi be míatu Eʋe dukɔ ɖo wòatsi le edzi ɖe edzi le Ghana kple dukɔwo godoo me. Akpe. Akpe. A Ke míegbɔgblɔm be nu ka ye ŋutsuwo wodzi alo wohiãna le srɔ̃ɖeƒe alo tso wo srɔ̃wo gbɔ, tso nyɔnuawo gbɔ, elabe wo ame evea koe le eme ta tso e, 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 wo srɔ̃ nyɔnuawo gbɔ. Ah, maybe wa woahiã nane tso ɖeviawo hã gbɔ ya gake míakpɔ wo srɔ̃wo gbɔ ɖa. Ta gbã, wònye be nu yi dzi ŋutsuwo le ye mídi be míaƒo nu tso, mídi be míanya be ɖe me kae nye ŋutsu, nɔnɔme kae le ŋutsu si. Míase ŋutsu, ame yi ke wònye, ke fi ma míabia, míava nya nu yiwo ke wòdzina. Ƒe míate ŋu anya nu yi tae wòdzina nu mawo. Ta tɔgbui, me kae nye ŋutsu? Akpe. E, ne be míagblɔ be ame yi nye ŋutsu kɔa, enye ame yi ke etsi, exɔ hehe, e, eye wòkpɔ nuteƒe eto hehe geɖe me eye dɔwɔɖuia le esi yi ke wòle klalo be yeate ŋu adzi ame kpe ye eɖokui be yewoanɔ yewo nɔewo gbɔ abe atsu kple asi ene. Ema fia be le esrɔ̃ɖeɖe gome kɔa, ŋutsua nasu gosu ne xɔ tso ƒe wuienyi dzi kɔ yi eye wòanɔ eɖokui si, maganɔ ame aɖeke ƒe kpɔkplɔ te o, ale be wòate ŋu akplɔ ame aɖe ada ɖe eɖokui gbɔ abe nyɔnu ene eye wòate ŋu akpɔ dzi abe srɔ̃ ene. Akpe. Ok. Akpe. Tɔgbui be edze be amea ne sogoso ne wu ƒe wuienyi. Efia be ne amea te nya xɔ ƒe wuienyi ko efia be amea nye ŋutsu. Gake edze be wòatsi ate akpɔ ame dzi, atsi le susu me. Ee, atsi le susu me. Nuteƒekpɔkpɔ nesu esi. Nuteƒekpɔkpɔ nasu esi. Ta ɖe wòfia be ame ɖe ate axɔ fɔti hã mezu ŋutsu oa? Ee, o. Ame aɖe exɔ ƒe blaene ma, nu yi wòle be wòawɔ abe ŋutsu ene mewɔ go. Ɖomahi ƒe wuienyi vi aɖe hã, yeƒe nuƒoƒo tafla, taflatse yeƒe nuwɔna ede ŋgɔ wu ame ma tɔ. Akpe. Ee, ke fifia míage ɖe eme tsatsatsa. Ee, hmm, tɔgbi, mía nyɔnu geɖewo, ne mesi le nyɔnu geɖewo nu, what was that last week? Hmm, mía nyɔnu mi ƒoƒu ɖe afi aɖe, mi nɔ enya ya gblɔm. Ame aɖe be. Mi kanklo tɔm. Kaklɔtɔ ya teƒe. Ebe ata ka tutu dzi ŋutsuwo le le srɔ̃. Ame ɖe be wòme vi ko dzim wola. Evi ko dzim wole ne míadzi dzi via ɖewo ko ne vɔ. Ame ɖe hã be heyi eme wòme gblɔ go. Eme ame eve ko gblɔm wole. Gbɔdɔdɔ. Eha eko ne esi ɖe te esi ɖe si ƒe wobe ya ko dzim wole. Ɛɛ, tɔgbui, leke wòle gbɔwò? Èka ɖe edzi be nu woame eve ma ko nɔ dzidzim tso nyɔnuwo gbɔ, eyata nɔ srɔ̃ ɖem? Akpe. Enya le eme baa be le srɔ̃ɖeɖe mea, ame aɖe aɖe srɔ̃ abe yeadzi vi, ame aɖe hã aɖe srɔ̃ ɖe gbɔdɔdɔ ta. Gake menye xemawo ɖeɖe koe o, enuwo le eme zã. Aɖe yɔ ame aɖewo ɖea srɔ̃ medzia vi o. Gake ye hã wo wo nɔewo gbɔ nɔnɔ edzea edzi nɔ. Ta enuwo li fũ yi ke mía ŋutsuwo míedzina tso nyɔnuwo gbɔ. Ale be nu gbãtɔ yi ke ŋutsu nadzi be ye srɔ̃ yi ke ne yeɖe nawɔ ye nye bubu. Ŋutsu ɖe sia ɖe le xexea me godoo, nu gbãtɔ yi wòdzina tso esrɔ̃ nyɔnu gbɔ koe nye be nyɔnua nabu ye. Ne míebe nyɔnua nabu yea, mefiafiam be nyɔnua nakɔ eɖokui awɔ anyigbatutunu, ŋutsua nazɔ edzi o. Gake nenye be ŋutsua gblɔ nya nɛ wòasi, ne ŋutsua ɖo aɖaŋu nɛ wòasi, nenema ke ne ye hã ne aɖaŋuɖoɖo aɖe le esi wògblɔe ne ŋutsua, ŋutsua hã nasi. Ahan, xema gblɔm míle ye ma. E, bubu ye nye Ŋutsuwo melɔ̃na be nàdo ŋukpe yewo o. Ɣeaɖeɣiwo nya aɖe dzɔ yi ke nàte ŋu ayɔ srɔ̃wò agblɔe nɛ be nu yi nèwɔ ne medzɔ dzi nɛ o. Akpɔ be nyɔnua le ame dome kɔ wowɔ nya go edze esrɔ̃ dzudzu. Ema mefia bubu o. Edo ŋukpe le ame dome. Ta ne ewɔ nenema, esesẽ ge ne ŋutsua ŋutɔ hafi yeƒe dzi nanɔ ŋuwò. Aha. Ta ne enye nyɔnu nèɖe srɔ̃ kɔa, edze be bubu ma nanɔ anyi. Edze be nàkpɔ egbɔ be yemeyi vɛ wɔ dzre le ame dome ado ŋukpe ye srɔ̃ o. Nenema ke e aɖeyiwoa, ehiã ne nane tso srɔ̃wòa gbɔ ye srɔ̃wòa gblɔ na wò be o, egbea meli o. Ekpuie kɔa, nàse egɔme. Elabe eɖe eme na wo be meli alo gake nyɔnua ɖewoa, wozinɛ ɖe ŋutsua dzi kokokoko. Ɣeaɖeɣi wokɔna amewo, mí tso be mí lia, mí dɔ wɔm vovovo. Ɖewomahi dɔ ya wɔm melea, fetu yi me alo nu yi me kɔna tsona dɔwɔƒea egbea mesɔ kple kɔdzo tɔ o. Gake yi wònye hadede kple abe ale yi nègblɔ be yewoƒo ƒu ɖe teƒe aɖe, ame aɖe gblɔ be ye srɔ̃a ya ale wòwɔna kpɔ, ekpɔe asrɔ̃ ma kɔ sɔsɔm kple esrɔ̃ tɔ yi ke be esrɔ̃ ƒle ʋu na ye wɔwɔe ana be gasɔ teti hã mele ye si o hã. Ne wɔ nenema, ŋutsuwo tsina dzodzodzodzo be yewo srɔ̃wo me yewo gɔme sem o. Takpuie kɔ ame nɔewo gɔme sese, kaka ɖe ame nɔewo dzi. Ne ŋutsua ka ɖe dziwò ye wòwɔ wògblɔ nya aɖe nɔ, nenema ke edze be wò hã nàka ɖe ŋutsua dzi nenye be egblɔ nya aɖe nɔ nàse egɔme nɛ. Gake nenye be emawo manɔ eme o la, esesẽna na ŋutsuwo ŋutɔ, enyena tamebubu kple vevesese na wo ɣeawo katã ɣi. Ɛɛ. Ok. Ɛ ɛ ɛ tɔgbui ne mase wò nya gɔme efia be ŋutsu hiã ne bubu. Yeah. Be mado ŋukpe yewo o. No matter what, wole wodze agɔ gɔ̃ hã, ne even wonya be yewodze agɔ gɔ̃ hã, manye nu yi ke nèdi be yeaɖoa, nàɖoe le amewo dome yi ke ava ado ŋukpe anya eƒe avɔ vuvuwo le dutoƒo. Dutoƒo. Kple hã be nàka ɖe edzi, edzi be nàka ɖe ye dzi. Ne egblɔ nya ɖe mèse egɔme o hã, na, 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 nakɔ enyanya ma kɔ nɛ be etra asi be ate ŋu awɔ nua wòanyo ta eka ɖe edzi ta nɔnɔmeawo naɖi fia be eka ɖe edzi. Tututu. Hmm. Eh, eya elolo, especially susuya kakaɖedzi ƒe akpa dzia. Enye, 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 enye nu yi ke e, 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 elolo elabe nu yi nye meva de dzesi ye be majority of mía nyɔnuwoa, e, kakaɖedzi nya ma megava li fia o. Gake le woƒe nuƒomea, edze be ehiã be ne, ne ŋutsua nata anɔ ɖe ɖe na mí. Edze be wòakpɔe be o, ame ya ka ɖe dzinye. Elabe nu yi ke wògblɔa, míxɔe, míɖe eƒe afɔ. Even mí menɔa kpɔm o gake mínya be o, mí have confidence ɖe eme be ate ŋu awɔe yi ke dona ŋusẽ ɖewo. Vɔ le egbea mea, mí mete kana ɖe ŋutsuwo dzi o. Mía nyɔnu geɖewo le nye ƒe nukpɔkpɔ ŋuti, maybe mele akpa dam o hoo. Le nye ƒe nukpɔkpɔ ŋutia, le yi ke nyɔnu naka ɖe ŋutsu dzi a trust be oa, ŋ-ŋ. Mele eme nenema o. Le nya kae le asiwò? Eye ma megblɔ xoxo va yi. Ekpɔea, mi ame evea ye kpɔ mia nɔnɔewo be yewoaɖe. Ta le gɔmedzedzea mea, kakaɖedzi aɖee nèkpɔ le ŋutsua me hafi exɔ elɔ̃ nɛ eye wòdo ahiã gbe ɖe gbɔwò. Ta edze be nenema ko wòanɔ. Nenye be nane do vivitiwo na wò nàkpɔtɔ abia ŋutsua, ŋutsua na aɖe eme na wò be nu ya ale wòle, ale wòle, ale wòle. Gake nu yi ke abe ale yi nègblɔe nye hã meva dzesi dem koe nye be fifia mía srɔ̃wo alo nyɔnuwoa, wova woƒe veliawo dzi xɔm le gbɔdome dzi xɔm seseme wu enya yi wo srɔ̃wo gblɔ nu. Eya ta ewɔnɛ be aɖeyiwoa, ŋutsuwo tsina dzodzodzoe ale yi ke ne wogblɔ nya na wo srɔ̃, wo srɔ̃wo mesenɛ o. Ta ewɔnɛ be hagbe va blena wo, hadede blena wo. Yi wɔnɛ be ne ɣeaɖeɣiwo ne womenye mawuvɔ̃lawo o kura gɔ̃ hã, esrɔ̃ va gblẽna. Ɣeaɖeɣiwoa, nyɔnua ɖewo woyina dɔ̃ɔ hafi va nyana be e ɖe woble yewo. Ta e enya le eme be nyɔnuawo mekakana ɖe ŋutsuwo dzi o ɖe nu ɖeka eve aɖewo wokpɔna. Anya adzɔ be ŋutsu aɖewo nya wɔ nu gbegblẽ ya. Wobe aƒe ɖe sia ɖe mea, mensa nɔna anyi. Gake mefia be ne wobe ame ɖeka koe to ta dzi ye ko wotso ŋkɔ na teƒea be tadzi ŋkɔƒetɔ. Aha. Ta mefia be ne ame ɖeka to ta dzi le afi ma ko efia be ame sia ame, ŋutsu ɖe sia ɖe ta dzi tɔ wònye o. Aha. Ta ema gɔme wòdzi be míase ye ma nenye be míse eme o nenema oa, ɣeawo katã ya nugbegblẽ ko wɔ ge míle. Akpe, akpe kaka. Ee, hum. Amekpewu, oh, alias, Elias Amekpewu. E, Aƒetɔ Elias Amekpewu, emía kpɔm tso ho. Ao, ebe míawoe le dɔ dzi kaka. Meku, emikɔ miaƒe biabiawo kple ŋuɖoɖowo kɔ ɖo ɖa mí. Mía a, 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 axlẽ wo. E, nu yi ke wò hã nèkpɔ be ye ŋutsu hiã na alo dzi le srɔ̃ɖeƒe koa, meku miŋlɔe ɖe comment section, mikɔe ɖo ɖa mí míaxlẽ. Meku fi yi ke ne míakpɔm lea, meku nàŋlɔe ɖe comment section na mí, nàkɔ wò ŋkɔ, nu sia nu kɔ kpe ɖe eŋu na mí ko. Tɔgbui akpe. E, medzi be ma, míakɔe tso top-a. Ebe respect, edze, ŋutsuwo dzina be míabu yewo. E, leke míakɔ bu ŋutsu? Because ame ɖe fia, maybe eƒe susu nye be, maybe ne meɖa nu da ɖe kplɔ dzi le game dzia, enye be meɖuia. Nu kawoe, afɔ kawoe míaɖe yi ke fia be ède bubu ŋutsu ŋu? Leke ŋutsu dzi be nàbu ye? Maybe mía nyɔnuwoa, míaƒe language, respect language-a, maybe ele eto vovovo. Ta míanɔ nua wɔm, mísusu be mí ŋutsua bum gakea, maybe ŋutsua me nu ma kpɔm be bubu demee le ye ŋu o. Leke míakɔ bu mía srɔ̃ ŋutsua? Afɔɖeɖe kawoe aɖi fia be o, ède bubu srɔ̃wò ŋu, ŋutsu ŋu? Akpe. Nenye be bubu ya le akpa kple evea, gake Biblia kekeake gblɔ be, Ɛ̃, mia nyɔnua miwɔ nuka? Mibɔbɔ ne mia ŋutɔ mia srɔ̃wo, ne mia srɔ̃wo nawɔ nuka? Woalɔ̃ mi. Ta bɔbɔenyenye ma koe nye bubua? Ne míbe bubu kɔ bɔbɔenyenye nenye be srɔ̃wò gblɔ nya no. Aɖe yɔ srɔ̃wò ede dzesi nane hadede aɖewo ƒomevi ne dedem. Srɔ̃wò gblɔ na wò be hadede ma yemedzi o kɔa, ne ese ne srɔ̃wòa ye nèwɔ ɖe edzi kɔ, bubue ma. Egblɔ nu ɖaɖa. Aɖe yɔ nyɔnua ɖe nua vɔ, ɖeko ɖee da ɖe afi ma. Esrɔ̃ menya be eɖe nu o. Gake ne ekpɔ ale yi ke esrɔ̃ɖeɖe mía mamawo wɔnɛa, ɖe woɖea nu akɔ da ɖi aɖo kplɔ̃ na wo srɔ̃, woayɔ wo srɔ̃wo be o yewoɖu. Mefia be ŋutsua mate ŋu awɔ nu ma hafi o, gake alee wò ŋutɔ nàlé ekpɔea? Nenye be eɖe srɔ̃a, ŋutsua ɖeka lé ge abe vidzĩ ene ale yi ko nèdzia vi alé be ne ɖevia. Nenemae ne ŋutsu wɔ gee ma. Ne ŋutsua wɔ nenema ko efia be bubu tɔxɛ aɖe namee. Meka lolome alo dzedzeme yi le esi o. Yi ke, yi ke fia be abe le yi ke maybe efiawo mi buna wo alo ne maybe efia ɖe gbɔna woƒe aƒeme fia maybe adzi be yeagbɔ avɔ kura ɖe anyigba nɛ. Menye fia kura hã. Alo aha. Míaƒe sɔfowo. Aha ɖe me ɖe me gbɔna afi ma hafi. Adzi be yea ne yeɖa nu fia nyɔnu ɖewo kɔna agba special special wokɔ dana ɖe afi aɖe. Wo srɔ̃ meɖuna nu le eme o. Gake ne ame special le woƒe aƒe mea, woɖuna nu le agba special mawo me. Ta le woƒe nuƒonua mekpɔm be efia be bubue nye fia be maybe nane yi ke nàwɔ yi ke efe be Ade kɔkɔ aɖe bubu aɖe ŋutsua hã nanya be o yekpɔ zɔhɛ aɖe. Because enye nye fia le aƒea me. Enye fia gbãtɔ hafi ame sia ame ɔsɔfo ye o, efia bubu ɖe le kɔmitia fikafika ye o, enye fia gbãtɔ. Ta ye dze na bubua. Ta agba special la, edze be agba nanye ya tɔ. The most special plate. Me, ne meganye special o hã, ale ko woane ɖo atsyɔ̃ nɛ ko tee ta. Nyɔnu sɔfo ɖe enɔ gbɔgblɔm be ye srɔ̃a ŋka. Nuka ne wògbɔna ɖe yebɔbɔna? Enɔ enɔ gblɔ leke yedena bubu ŋu. Eƒe nuɖugba, e yewoƒe table la, eƒe fi yi wònɔna ɖuna nua, ye ŋutɔ le design zikpuia. Ne ekpɔ zikpuia ŋutɔ anya be efia ƒe zikpui. Agba yi me wòɖuna nu le. Ne wògbɔna hã, o ɖe yebɔbɔ yebɔbɔna ye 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 yedona kɔkɔe elabe ye ŋutɔ ye tɔe. Ye ne kɔkɔ ma do nenema hã ye wòana show na. Ɛhɛn, ye hã ƒe dzidzeme be ahã, o, leke nyɔnu ya bubu dem ye ŋu alea. Ta yewo katã yia nenye be edo goa, menye ame sia ame ya o, nenye be edo goa, eɖoa ŋku dzi be, o, ale ya bubu ya ƒomevi ame ya kɔna nɛ ya, nenye be yevɛ wɔ nane gbɔdome ye hã ye ŋukpe do gee. Ekpɔea? Gake ema manɔmee, ewɔ ye ma srɔ̃ le aƒeme meyɔ meyɔe be daddy kpɔ o. Kɔdzo fofo, kɔsi kple tɔwo. Gake ekpɔ osɔfo ya be oh daddy, daddy. Ema ya mele eteƒe o. Aha, so. Elabe le Biblia me gɔ̃ hã, leke woanɛa, esrɔ̃wòe nye wò sɔfo gbãtɔ. Gbãtɔ. Ye ganye fia. Ye ganye nusianu. Ɔsɔfo ya, Mawu me woƒe gbegblẽ kpɔ ge le eƒe ŋkume direct o. Ekpɔ ge le srɔ̃ ƒe ŋkume hafi ava do ɖe ɔsɔfo ya gbɔ. Ya guidance ɖe ko wònye afia afɔɖoƒe akpe ɖe mia katã mia ŋuti le gbedodoɖa me. Ta ema nègblɔ ya nyateƒe ya ele eme. Ele eme eye enye nane yi ke nye vevesese ne ŋutsuwo wogbɔgblɔm gbe sia gbegbe. Ta ema eyi na mía nyɔnuwo paa. Mete na yɔ srɔ̃wò le aƒeme be daddy, papa, leke nu o gake míayɔ mía Esɔfo be daddy, papa, my lord, sometimes kura ebɔbɔ ge abɔbɔ ta, abɔbɔ ta nɛ. Ame ɖewo kura gayi ge ɖe eƒe aƒe me ava nya nu, I have time anya nu. Nenye be menyo o loo gake ne mete wɔm aƒe me o, mete wɔm aƒe me o ye nèva wɔm afima, efia be viɖe ɖeke mele ŋu o. Efia be viɖe ɖeke mele ŋu o. Efia be viɖe ɖeke mele ŋu o. Bubu medzi be makɔ kpuie nye be aɖe yɔ, ne be bubua, bubue nye be aɖe yɔ wò nyɔnu mi kple srɔ̃wòe li. Eɖo nane be yeawɔ. Mete ŋu gblɔe ne srɔ̃wò ya o, gake vɛ gblɔe na ame aɖe le gbɔdome hafi srɔ̃wòa nava se. Ne ewɔ nenema, edo ŋukpe srɔ̃wòa. Edo ŋukpe srɔ̃wòa, mede bubu srɔ̃wòa ŋu o. Ta ne ewɔ nenema, ehena vevesese vana ŋutsua va. Efia be o, eye kple wò ya le xɔ ma me kpɔe ɖe naneke me o. Gake vɛ gblɔe ne gbɔdometɔ dzi be gbɔdometɔ nava nɔ gblɔm nɛ ya. Emawo ƒomeviwo nye bubu gblɔm mi le. Ke boŋ meɖe mi be nyɔnua namlɔ anyi, ŋutsua nazo dzi alo numawo o. No. E, bubu ya, ŋutsu hã alee nèko bubua ne e, nyɔnua kɔ, nenema ko nyɔnua hã bubua kɔ ge no. Ta ye ma megblɔ be ale ko nàdzi vi. Ŋutsu ya ɖeko la va nàƒle avu dadi. Anyi, mí te ƒlena avu anyi kakaka ne mí be ne eyɔe be hope alo nu ya wòakplɔ ɖo. Mlɔ anyi emlɔna anyi. Nenema ke ko nyɔnuwo hã nalé ŋutsuwoe ma. Emae nye bubu tɔxɛ aɖe gblɔm mí le be nàde srɔ̃wòa ŋu. Ok. Ehm, mídi be míage ɖe emotional ƒe akpa dzi. Mínya be mía nyɔnuwoa, míle more emotional wu ŋutsuwo. Gake mídi be míanya be ɖe leke mía connect abe ŋutsuwo alo le ŋutsu ƒe akpa dzi, leke mía connect kple mía srɔ̃ ŋutsuwo emotionally? Leke woadzii be míazɔ le seselelãme? Seselelãme. Ya. Le seselelãme gome aɖe yiwoa, mí míkɔe tso dzeɖoɖo me in terms of communication. Aɖe yiwoa nyɔ srɔ̃wò va va nya aɖe gblɔ no. Gbã edze be nàɖo to srɔ̃wòa ase nya. Ne èse nya vɔ ɖi, nàgbɔ ɖe eme, nàbu eŋuti hafi ne yina ŋu ɖo gea, nàɖo eŋu. Gake me enya mekpɔ dodo ge srɔ̃wò ŋu o ko. Ɖe alee nya vae ɖomahi mese me ŋutsua meɖɔ gbe ɖo hafi gblɔ nya no o. Aɖe yiwo hã eɖɔ gbe ɖo gake nye ya ƒomevi wògblɔ no oa, womege ɖe mesi ɖe to nyui me o ta. Megbɔ dzi hã ɖi o ta. Ma ke, egblɔ be wo nu ma gblɔ ne la menyo, ye menya ma se go. Ewɔ nenema. Seselelãmea ke le ŋutsua si wòkɔ nya gblɔ mea, edzi ɖe kpɔtɔ ehã. Ta wò ŋutɔ ŋutɔ hã wò seselelãmea menye seselelãme yi ke na he lɔlɔ alo kadodo nyui vɛ o. Elabe wò ŋutɔ hã Ese veve. Vevesese ma ŋutɔ hã seselelãme wònye. Ta ewɔe be tɔtrɔ ɖewo woava miaƒe zɔzɔme alo agbenɔnɔ me alo le ɣeyiɣi kpui ma mea, nanewo masɔ ɖe edzi ne mi nyuie o. Yi ke fia be míhiã ne dzigbɔɖi paa. Le nu sia nu me míhiã ne dzigbɔɖi. Ne ka le yi ke nèkɔ se nya, ne ese nya kura be enya nye movinya kura, Ẽ, ɖomahi le dzigbɔɖi me yi me ke ne ɖe dzi ɖi fɛ̃ viea, enya gbugbɔ agava agaɖi le susu me na wò ko alo ava se nya gɔme ŋutɔŋutɔ nyuie ɖe. Ta edze be míase nya awɔ susu tso eŋu hafi tsɔ wu be enya mevava ge o ko míadze fɔbubu. Aha, ɖomahi ne míse nya, ne míɖo to nya, Ye míse nya me nyuiea, míayi eme adzro eme nyuie hafi akɔ ŋuɖoɖo vɛ. Yi ke ne mí ŋuɖoɖo mava, fɔbubu aɖeke mava o. Ahan. Meku enya ya eyi na mí, mí nyɔnuwo. Ale yi ke mía nyɔnuwo míle so emotional-a, míɖena asi le míaƒe seselelãme ŋu. Kaka mínya mínya se se nya ɖe yi ke menya yi na mí nyuie o ko mí react. Yi ke míhiã ne dzigbɔɖi mía control míaƒe emotions. Tɔgbi be nenye be esrɔ̃ va nya ɖe gblɔm na wòa, eƒe didzie nye be axɔ dzigbɔɖi, yeawu nyaa nu. Wò ŋutɔ hã nàxɔ dzigbɔɖi nàbu nyaa ŋu nyuie hafi nàva ɖo ŋu. Ta nenye be ège ɖe eme nenema koa, enuawo tɔtɔ. Enuawo tɔtɔ, maybe àva susu be etɔ ye kura dzɔ hafi gakea dzigbɔɖi ma me he vɛ wòa ye gblẽ nua. Ta mía nyɔnuwoa, mía axɔ dzigbɔɖi, mía a control mía ɖokuiwo. Leke leke enya ɖiɖim hã mía gbɔ dzi ɖi enya ne wu nu vɔ. Ne wu nu vɔa, mía de ŋgble tso nu hã hafi a age ɖe eme. Eyawo dzi mía srɔ̃ ŋutsuwo le. Nu yiwo dzi mía srɔ̃ ŋutsuwo lea, eya nu mídzi be mía de ŋgble le. Wobe eyawo dzi mía srɔ̃ ŋutsuwo le. Ta míadze agbagba akɔe akɔ na wo. Tɔgbi nu ka hãwoe nye nu yiwo dzi mía srɔ̃ ŋutsuwo le yi ke wòahiã be míakɔ akɔ na wo? Nyemenya ne míava míadzo dzra age ɖe abamenyawo mea alo míagbɔ dzi ɖi gbɔ via. Emawo katã wole esrɔ̃ɖeɖe ƒe akpa dzi. Eye Ɛɛ, eŋua ɖo keke ta. Ye gbã bubue nye dzeɖoɖo. Nenye be dzeɖoɖo kplikplikpli ma le mi kple srɔ̃wò dome, o fi ka yim nèle? Alo tsɔ medi be mazɔ mɔ yi ɖe teƒe yi loo, nu ka wɔ ge nèyina? O mebe mawɔ ale, mawɔ ale. O nenye nenema ɖe, matɔ gayime ale nàyia? Emawo ƒomevi. Ke mi ame evea mise egɔme. Gake edzeɖoɖo hã meli o. Mi kple srɔ̃wò mimlɔ anyi ʋuu. Eƒo fɔŋli ga lẽ ko woe ma fɔ le tsi. Srɔ̃wò kpɔ fi ka yina le be yeme meyina gee. Ema mehena kadodo kplikplikpli ma vɛ o. Emɔ zɔ ge, mɔ dzidzi zɔ gea, Megblɔe na menye srɔ̃wò. naneke tso ŋu o. Yi ke maybe mi miawɔ ɖoɖo ɖe ada ɖe anyi ɖe megbea o, be leke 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 o. Ɖomahi eviwo le mia si. Eo mefɔfɔ ga dzro ke ne ɖeviwo miwɔ ale miwɔ ale ema be ɖeke meli o. Efɔ dzo. Ne ewɔ nenema ehena tamebubu vɛ na ŋutsu. Eye ne ewɔ nenema kɔ egage ɖe bubu ƒe akpa dzi ya gblɔm mi le. Le gbɔdɔdɔ ƒe akpa ma hã. Meku e e mía medze mage ɖe dzeɖoɖo ƒe akpa dzi hafi míage ɖe gbɔdɔdɔ. Dzeɖoɖo ƒe akpa dzia, e nyɔnu menya o gake menya. Edze nam abe dzeɖoɖo ƒe akpa dzia míedzena agbagba wu ŋutsuwo. Ŋutsuwo boŋ medzina be yewoaɖo dze o. Ne wotso dɔ me gbɔ koa, wodzi be yewoava lé yewoƒe newspaper alo woava kpɔ news alo woa hum womete ɖona dze le o. Sometimes mídzina be míaɖo dze kpli wo gakea womedzina be yewoaɖo dze kple mí o. Vɔ nu yi ke tɔgbui gakɔ kɔ ƒui nye be nu leke wonɛa communication nu ne ne le edzi yim ewɔ ɖoɖo ɖe be yeaɖe eƒe afɔa nawɔ nuka nana srɔ̃ŋutsu nanya. Mate ŋu atso fia ko be edzra ɖo hafi wòava nɔ bia be fi ka yeyina abe yeyina Accra o. Ema mele mata mele possible o. Ema efia be egblɔ nɛ be menye menye yiƒe ta wònye o. Ta a fight o eye manyo hã o. Ahe kuxi geɖe kɔ va aƒea me. Dzeɖoɖo ƒe akpa dzi. Egbea mebe míade nyɔnuwo dzi o, ŋutsuwo ta míva ɖa. Gake medzi be nàgblɔ nya ɖe ne ŋutsuwo hã tso dzeɖoɖo. Egblɔ nya ɖe be nyɔnuwo lɔ̃na dzeɖoɖo wu ŋutsuwo, ŋutsuwo melɔ̃na dzeɖoɖo o. Anya dze nenema. Ŋutsuwoa, wolɔ̃na be yewoaɖo dze kple yewo srɔ̃wo hafi. Gake nu yi mede dzesi le nyɔnuwo ŋu ye nye be, akpa gãtɔ menye ɣeyiɣi wole be wòle be yewoaɖo dze kple yewo srɔ̃. Akpa gãtɔ menya o. Edze be nànya ŋutsu ya nèɖea, ye ta mebe edze ɖoko le abe ŋutsu ɖoko le abe avu alo dadi nèƒle. Ale nèmlea ye ŋuti. Akpa gãtɔ menya ga yi me tututu wòle be woaɖo dze kple wo srɔ̃. Talking about emotion, seselelãme ƒe nya ma, edze si srɔ̃wò, ne enye srɔ̃wò tututua, ne wògbɔ tso dɔ me alo fi ka wòtso, ekpɔ eƒe nɔnɔme. Ne nane fu ɖe nɛ enyanya ge. Ta ne nane fu ɖe nɛ ne edzi be yeaɖo dze bubu aɖe kura hã, edze be nàkpɔe o leke nègali kpɔa la, nu kae dzɔdzɔm? Nu mawo katã srɔ̃wò nase egɔme. Ke ne ewɔe nenema eƒe dzi medze ge, enyae le esia wòagblɔe na wò. Ne wògblɔe na wò vɔ hafi nègbɔgblɔ ge be o, Nu ya ale ko medi be míawɔ loo. Ke ŋutsua hã, eƒe susu va gbɔwò azɔ. Yi ke fia be míle aɖaŋu ɖem alo susu zãm alo maturity ƒe afɔ ɖem le míaƒe srɔ̃ɖeƒe o. Ẽ, nyemagblɔ be, ẽ, nyemenya be nyɔnuwo aɖewo nenema Mawu wɔ wo koŋue ma. Le kpɔɖeŋu me, enya be srɔ̃wòa, bɔlƒoƒo doa dzidzɔ nɛ. Srɔ̃wòe ma gbɔ Ghana kple tɔwò bɔl ƒom ye wòva va le ye ve me be va ma gblɔ nya no la eke ɖe be srɔ̃wòa eto ɖo ge ya. Aha ta ɣeyiɣi aɖe yiɔ enya aɖe yiɔ dzeɖoɖo kura enuɖugba ŋue woɖoa dze le. Ɣeaɖeɣi oa, ne èkpɔ mía mama kple mía tɔgbuiawo wonɔ wodze ŋgɔ nyɔnu, esrɔ̃ kple srɔ̃ wonɔ wo nɔnɔewo ŋkume kpɔm hafi nɔ dze ɖom. Gake egbe ŋkekea mea, mele nenema o. Nyɔnua le fia ɖeke ebe va magblɔ nya na wò la, mebe va magblɔ nya, menya gblɔ na wò be yemeɖo. Ɣeaɖeɣi o, srɔ̃wò kple ame aɖewo kura wodze ɖom hafi nèva nɔ anyi ɖe egbɔ be hɛ, ekpɔ va do glo va to fiya va yina. Ne ewɔ nenema mefia be ŋutsua ebe graphic alo nane xlẽ, ɖomahi ese nya ɖe gbɔdome wòdi be yeaxlẽ nane. Vɔ vɔ ŋutsuwo dina be yewoanɔ yewo ɖokui si, yewoadzro nuwo me wu nyɔnuwo. Eye gblɔm mele. Ta nenye be èlé ŋku ɖe amea ŋua, gayime ke nèkpɔ be enua ƒomeviwo ga axɔ dzigbɔɖi vie alé ŋku ɖe. Menye ɣeawo katã ɣi ko ŋutsuwo nɔna anyi be yewo ɖeka yewoanɔ anyi. Ɣeaɖeɣi wodzina be yewo kple yewo srɔ̃wo yewoaɖo dze hafi. Gake timing-a ye menyona ne mí abe ŋutsuwo ene o. Timing-a alo ne ame gakpɔe be maybe Ɛɛ, enye ya be maɖo dze tso Arsenal kple Manchester ya. Ye me dze gɔmea, esrɔ̃nye menya nu ke nye Manchester. Menya nu ke nye. Ta edze be míasrɔ̃ míasrɔ̃ mía srɔ̃wo. Ne wo like bɔl alo like team ɖea, edɔ edɔ ko wònye. Adzagbagba wò hã na like. Wò hã nànɔ bɔla kpɔm alo nàsrɔ̃ nu tso nu kple susu be yeate ŋu aɖo dze alo nane yi ke wò like-a, àte ŋu asrɔ̃ nu tso because ne wodo goa, woɖo woɖona dze kple woƒe eveliawo ɖo. Woɖo míɖona dze. Woɖona dze, womedzina be yewoagbɔ hã va aƒeme o. Fifia ne wògbɔ va, ne wòva dze ɖe ɖo kple wòa, mènya nu tso edzeɖoɖoa ŋu o ta mètena wo ga age ɖe eme o. Alo ŋutsuwoa, they are logic beings ta eye wo tame bum seriously ta wodzi be edze yi ɖom yewo ame evea yewo la susu nenɔ eme nenɔ le nenɔ le gake edze ya ɖom wole womeva ta kpɔm nɛ o. Wova kpɔ wɔna wa. Ye ye susu ɖem be leke yewoaxe sukufi. Ye be, O, megbɔna fia ɖe aʋatɔ ɖe va to ŋunye fia. Ɛhɛn, ŋɔ ƒomevi ta expect be ŋutsua hã netrɔ ɖe yewo ŋu ne yewoagblɔ ɖe aʋatɔ ma be nya. Yi Alo ke ye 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 yi ɖaƒoƒea, ne wò viɖe va fima va nya ya gblɔ gblɔ ya gblɔ. Vɔ wobe sukufia ɖee, leke Leke yewɔ ge awɔ ale ale ale. Alo ɖomahi megblɔe na wo o. Eta mebu ŋutsu ŋuti be ɖevi yawo nya wo le suku. Leke yewɔ ge hafi awɔ nu ya? Ne eta me be edze be nàsrɔ̃ srɔ̃. Eye ne èkpɔ srɔ̃wòa, mewɔna nenema o gake wò nanewo wɔm, nanewo wɔm ko edze be nàva. Nenye asi da ge nàle ɖe kɔme nɛ, nenye srɔ̃ ŋkɔ yɔ ge nàle o leke o leke nègali kpɔa le ŋka ŋuti bum nèle. Nenye be èli nenema, ɖomahi akɔ dzi me agblɔ be, Hum, nu ya le eŋuti ko bum mele loo. O, nu ma ye koe nètsi ɖokuiwò me, nètsi dzodzodzoe nenema, mègatsi dzi o ɖe, Mawu li ye. Nu mawo ƒomevi akpɔ dzideƒo nya ne ŋutsua. Ne wɔ nenema vɔ ŋutsua be dzi dze eme vɔ ɖi hafi nu ya le asiwò nàkɔe ado ɖe egbɔ. Ɛhɛn. Gake nenye be amea tamebubu aɖe le edzi yi ke eye wòwɔ nenema, edi be yeamee kple ame aɖe. Gake ya menye mɔ ka dzi wòkɔ gatoe edze be wò Le nyateƒe me, nyɔnuwo ƒe susu de ŋgɔ wu ŋutsuwo lo. Le nyateƒe me, nyɔnuwo nya aɖewo gblɔna ne mía. Enya susu nɔna eme gake ale wokɔ gblɔ nya na ne ŋutsuwoa, ye wɔnɛ be ŋutsuwo gɔmesese, gɔmedzedzea womesena egɔme nyuie o. Gake ne ŋutsuwo vɛ de ŋugble le eŋua, àkpɔ be Wokpɔna susu tɔxɛ le eme gake ye ma megblɔ. Efia be approach-a. Yes, Efia be ale ke approach-a. ne kɔkɔ ga gblɔ nya ya. Amea ƒe mood na check ne be maybe amea va nɔ anyi ko ezɔ va tui ah megblɔe na wò be ta fiya fiya ne nu ya va dzɔa ne ya va dzɔa va dzɔa nu ya dzɔdzɔ nya nya megblɔe be alea dzɔdzɔ be etsaka nya. Aɖewo kura srɔ̃ gbɔ tso dɔ me. Ema gblɔm mele bubu. Mefia be srɔ̃ mate ŋu ava ko tsi o lo. Gake ale yi nèkpɔ srɔ̃wòa kɔ, o, nɔ anyi. O, etsi ye yi xo tsi na no. Eno tsi vɔ. O, leke nye dɔ me, miwɔ nu ma vɔ. Ele abe kposã aɖe ta enu blem kple susu be yeƒe dzi nadze eme vie hafi nàkɔ. O, edɔ me wuma, nuka ɖu ge nàla? Numawo ƒomevie yi dzi vɔ. Eɖu nu yeƒe dzi dze eme. Ema mefia be eɖo enye lẽ o Ao. alo enye slave o, gake e e you are taking charge of your home. E Ta ema esusu gblɔm mele. zã ne nàkɔ calm srɔ̃ Ẽ. ne nàta akpɔ gbɔ be aƒea me yi leke ewòle dzi. Tututu. Ta nyɔnuwoa, miawo si susua le, miawoe nye aƒea dzikpɔla. Ta lee ke ye ma megblɔ. Ŋutsu ya ko viwò nye ne dzi. Ne nya ɖe srɔ̃ kɔ, nànya be dɔ gã aɖe le ye ŋgɔ. Eviwòwo dzi kpɔ ge. Ega srɔ̃wò hã he ga abe viwò ke ene. Ta alee ko wò nèkɔ be alé be ne viwò, viwò nase gbe nuwòa? Ènya be nyɔnuwo fia gbe amea? Nenye be se gbe wɔme blave fia o dawoa, ye ye fia gbe egbegbɔgblɔ ɖeviwo wòdzi. Ta ne dzigbɔɖi ma le asiwò mete gbe fia ge o. Fofo ɖeviwo wo fofoa ta nɔ anyi. Me gbe ɖeka pɛ hã se ge o gake nyɔnua ate ase gbe wɔme blave, ate afia viawo woase egɔme. Nenema ke ku ne gbea fia ge ɖevia, nenema ke ku ne srɔ̃wò hã fia gee ma le nuwɔnawo me. Be srɔ̃ aɖe yɔ srɔ̃wòa eƒe nudodo menyo o gake woanyɛ. Ke woe gblɔ be o awu ya ɖe do awu heyi boŋue. O awu ya ne do fia gatugu lo mawɔ la wɔ be ɛhɛ eka ɖe dzia. O kpɔ ɖe awu ya dze wo la wɔ ale ɛhɛ. Gake aɖe yɔ o le awu ke ma ne do hɔyɔhɔyɔ yina kple. Edzi kpɔkpɔ ge mese ge kura. Mese go. Egbe wo ye ŋutɔ ye ƒli ye ŋutɔ do ge ɖe ma. Efe be mi hã ne dzigbɔɖi. Aɖe yiwo ŋutsuwo yina bubu ŋutsuwo menye be ŋutsua geɖea me mate ayi gbɔdome aƒle nu vɛ ne wo srɔ̃wo. Woƒle nuwo vɛ ne wo srɔ̃wo gake ŋka gbãe nye appreciation wome appreciation eve wome appreciate eveliae nye be O, ne neni nèƒle nu ya, ne ŋtsɔ o, woba wo ŋutɔ yi. Leke woba wo nenema? Eme ya mi wɔ ne ŋutɔ. Ɛhɛn. Gake ko dzigbɔɖi nàgblɔ be o, nyateƒe, eƒle nu ya vɛ enyo. Gake next time ɖe, tsa ame ɖeka eve aɖewo dzi hafi nàwɔe. Ewɔ na be eya eva si kɔ vie wu nyitsɔ meƒlee le fii teƒe ya le. Ke ŋutsua se egɔme. Gake ne egblɔe nenema. Efia be ɖiɖi egblɔe ne be oh. Mi wɔ ke ta esi ne yi vɛ kpe hã eyi ganɔ bubum be yemegaƒle ge efia woagblɔ be woba yi o hã kple tɔ ma o. Ekpɔea? Esi ɖe esi wosi ɖe esi ƒe lɔ. Ta aɖe yi wa ŋutsua kpɔ nua be ne yeƒle nu ma yi aƒe me anyonyo ge. Gake nya aɖewo gbɔgblɔ enana. Agaɖo ŋku enya mawo dzi kpɔ. Ale wòaƒlia. Megaƒle ge yi ge fia. Ɛhɛn. Ta xexemewo katã gblɔm mí le ye ma be dzigbɔɖi. Míaƒe nuƒoa, enana mí guna nu geɖe. Enana mí nu geɖe gu. Enana mí nu geɖe gu. Ɛ tɔgbi be esrɔ̃ ƒle nu vɛ ɛ be o ye hã yeakpe ɖe eŋu o kɔa, o woba woe leke ne woba mele eteƒe o, mele eteƒe o. Mi appreciate. Be wodze agbagba teti yi ɖe asia me. E, wova bia nua ta, woƒli vɛ ne míanya le míaƒo na wo ɖɔɖɔɖɔ fafa aɖe kple susu be tsɔ woagayi ke gake ne woyina woase aɖaŋuɖoɖoa agbɔ dzi ɖi yi ke womaba o. E, e, hum. Ɣeaɖewoɣiwo hã, ne mekpɔe be maybe e, e, ŋutsuwo hã, ŋutsuwo dzina quality. Maybe ema wòva ƒle quality ye ɖa. Ye tɔ xɔ asi ɖa. Alo maybe quality ye ɖe xɔ asi ɖa. Okay. Eh, hmm. Ke eh, fifia meku míadzo ayi ɖe eh, gbɔdɔnyɔ ƒe akpa dzi. Akpe. Esrɔ̃ɖeɖe ma, enye ŋutsu kple nyɔnu siaa ƒe dɔdeasi be woawɔ gbɔdɔdɔ elabe abe ale mígblɔea, menye srɔ̃ɖeɖe koe nye be ŋutsu kple srɔ̃ woadzi vi o alo ŋutsu kple srɔ̃ woawɔ nu ka? Woanɔ wo nɔewo gbɔ ko. Ɣeaɖeɣi gbɔdɔdɔ hã le vevie le srɔ̃ɖeɖe me. Ta ele be wò nyɔnua nànya be ɣeyiɣi aɖe lia, ŋutsua hiahiã ge nɛ. Nenye be ŋutsua hiã na wò eye mèle klalo alo dzodzro ma meva na oa, enye wò dɔdeasi be nàɖe eme ne srɔ̃wòa be egbea dzodzro ma alo seselelãme ma meli nɛ o. Gake Megblɔ ge hã nɛ o. Ɖomahi hã elé gbe alo do le aƒe me. Srɔ̃wòa menya o. Megblɔ ge hã nɛ o. Ne wowɔ ɖe sia ɖe, egbe be yemenana ge ye srɔ̃ naka asi ye ŋu o. Nu mawo katã enye nu yi ke nyena tamebubu ne Ŋutsuwo, ɣeaɖeɣi ame aɖewo kura enu yi wodona vɛ mlɔna anyi ɖe wo srɔ̃wo xa kura hã ɖeɖe dza eɖi vɔvɔ do gakpo wu. Ekɔƒe alɔ kɔ tui. Mhm. Hafi wo kple srɔ̃wo mlɔ anyia, emlɔ anyi ŋlɔ etsɔ evɛ mimi ɖe gli ŋu be ye srɔ̃ megate ɖe ye ŋu o. Enye na tamebubu, susu me nui. Avu geɖe dzɔna ɖe ŋutsua dzi le susu me nenye be. Be ɖe approach-a, ɖe yeayia, ɖe yemayi o. Vɔ maybe enua he nyinyi. Ee. Enua he nyinyi. Aha, ta ne menya wɔwɔ o kɔa, ne ŋutsua dze kpɔ kɔ, ke be ŋutsua dze agɔ. Ta le gbɔdɔdɔ nyawo mea, nenye be enya le klalo yi ke ŋutsua bia wò kɔ, o ɖe eme nɛ o. Nɛ faa elabe ye tae mi kpakpli miɖe mia nɔnɔewo ɖo. Mefia be nànɔ dɔƒe temee o. Ne ewɔ nenema, ke efunyafunya wɔ ŋutsua le susu me. Nenye ne menya wɔwɔ oa, ŋutsua dzodzo ge gbɔwò. Elabe ŋka? Elã dɔwuia ye wɔ ŋka? Ye fia fi. Ahan. Ta Egbɔdɔdɔ nya ele vevie le srɔ̃ɖeɖe me. Ne mele klalo nɛ o kɔa, ɖe eme ne srɔ̃ ye hã to dzeɖoɖoa me be egbea ale kple ale. Vɔ aɖe yiwo wò ŋutɔ hã dzodzroa vava ge ne wò ŋutɔ hã. Wogblɔna be nyɔnuwo mete ŋu biana o. Ne mebiabia ge o hã, dzesi aɖewo li nàwɔ srɔ̃wòa nanya be o egbea Abidjan bɔlua le edzi. Ele edzi. Aha. Eva le míaƒe dzeɖoɖo ɖe me va yia, ena mínya be gbɔdɔdɔa enye Modzanyigbedada. Modzanyigbedada. Modzanyigbedada eɖena stress ɖa le ŋutsuwo dzi. Enye enye atike yi ke refresh na woƒe system. Ta efia be enye nane yi ke wohiã na paa yi ke wòdze be míadze agbagba le nu na. Togbɔ be mía nyɔnuwo mí complain-a be ewɔ leke emotionally we are not ready elabe edo dziku na mí alo leke alo la alo la gakea mía míadze agbagba le nu. Ne míawo hã míekɔe na wo koa, woawo hã woƒe susu dze akɔ anyi koa, nu yi ke wòdze be woawɔ na mí be míawo hã emotionally míanɔ settled a, míawo hã míaƒe asi asu dzi ko míanɔ settled. Hmm. Ɛɛ, tɔgbi, ɛɛ, zi geɖe nyɔnuwo wogblɔna be yewobuna yewo srɔ̃ gakea yewo srɔ̃wo va kpɔna yewo abe movitɔ. Zi geɖea yewo nyɔnuwo yewo va zuna movitɔ. Yewo buna wo, yewo sacrifice na yewo ɖokuiwo. Ne egbɔdɔdɔa, nu yiwo katã nèyɔ kɔa tso gbɔdɔdɔ gbɔ. Ne zi ewo dzi hã yewo kɔnɛ nana respect yewo bɔbɔna. Ne nye support yewo nana. Nu ka yewo wɔna emawo katã gake le mlɔeba ɖeko nàva se be wobe ŋutsua va kpɔ young girl ɖe alo ŋutsua va ɖe ame bubu ɖe eŋu. Efu yawo katã mi kpe wo kpakple amea ɖe wova enjoy. Ema ta nyɔnuwo be yewoa fifia ɖo yewo nya nu. Nyɔnuwo be fifia ɖo yewo nya nu. Eva zu national anthem. Everybody is picking up. Even the young generation that are coming, they are picking it up. They don't be a fool. So psychologically la, nyɔnu ɖe sia ɖe is is being built le susu me be these things that you've mentioned, nu yiwo katã nèyɔa, menye nu wòdze be nàwɔ na ŋutsu. Ne ewɔe ne ŋutsua, ezu movitɔ. Fifia ɖe, du ka me yim míele fia? Nenye be nu yiwo nu yawo nèyɔ be ŋutsuwo hiãna gake míaƒe society build structure ɖe yi ke xɔ nu mawo xɔm le nyɔnuwo si be womate ŋu akɔe na ŋutsuawo o eye some 5 years, 10 years to come kura menya leke wògbɔna nyenye go ɖi. Nya kae le asiwò nàgblɔ ne míaƒe nyɔnuwo, agblɔ ne míaƒe ŋutsuwo, agblɔ ne míaƒe society-a? Akpe. Megblɔ xoxo va yi be wobe ame ɖeka koe le kɔƒe aɖe me eƒe ta le dzi. Eta ko wotsɔ ŋkɔ ne kɔƒe ma be Tadzi kɔƒe. Togbɔ be enya ma nègblɔ fifi la anya dzɔdzɔm, gake menye ŋutsuwo katãe ewɔm o. Nenema kee nyɔnua ɖewo hã, ŋutsua ɖewo hã fiam abe avɔ ene. Nya ma tutu nègblɔ fia. Ŋutsu aɖewo hã wɔna numa ne nyɔnuwo hã, gake nyɔnuwo hã dzona le ŋutsuwo gbɔ. Ke hema hã ɖe. Ta mía ɖokui me agblɔ be le srɔ̃ɖeɖe ma dzi be mí katã atsu kple asia nalé ŋku ɖe wo nɔnɔewo ƒe agbenɔnɔ ŋu. Ne nane medzi yim o tso gɔmedzedzea kɔ, ne wotɔ asie ne wogblɔ. Mègazi kpi be wòayi dzi ʋu kekekeke ava wu nu hafi o, nàva yi ɖe eŋu ɖe ƒo. Nenye be ŋutsu aɖe kple nyɔnu aɖewo li, nyɔnua bubui wòle be wòana esrɔ̃, ena nu sia nu ŋutsua hi, e, nyɔnu, ŋutsua hiãna nɛ ko, ewɔnɛ nɛ. Hafi ŋutsua nagato gbɔ a, adze kpɔ oa? Ke edze be míalé ŋku ɖe ŋutsu ma ƒomevi ŋu. Ɖewomahi ŋutsu, nyɔnua nya kpɔm be ye numawo katã wɔm gake ɖewomahi nane kpɔtɔ, nane kpɔtɔ yi ke mía ame yiwo le adzɔgea mí kpɔkpɔm o. Eɣeawo katã yi edze be woawo woakɔ wobe srɔ̃ɖeɖe kple numawo katã de gbedodoɖa me. Ne aɖaŋu aɖe li ame yiwo ke dea ŋgɔ, menye ame sia ame o, ame aɖewo li wokpɔ nuteƒe na miate ɖe wo ŋu woaɖo afɔ afɔ teƒe ne miakpɔa? Le srɔ̃ɖeɖe mea, ame aɖeke mete mia dome dzra ge ɖo o, negbe mia ŋutɔŋutɔ ya le srɔ̃ɖeɖea me ko. Togbɔ be mía amewo kpɔ ge woaƒo nu ne mí amewo ƒe nuwɔnawo nyena kpɔɖeŋu ne mí hã, ne ame mawo va ge ɖe eme ne wogblɔ nya ne mí, ne nye mebe nyemelɔlɔ ge o ko nyemelɔlɔ ge o. Gake mi ame yiwo ke nye players-wo, mi ame yiwo ke le nua me, miawo ko ate ŋu awɔe wòanyo. Ta megbɔgblɔm be Abe ale yi ke wòɖiɖii fia be ŋutsuwo, ne ye tsia ye ŋu mawɔ ge ne ŋutsuwo. Menye ŋutsuwo katãe le nenema o. Eɖewo lia, womedina be yewoase nya ma kura o. Elabe yewoawo hã Nɔvinyɔnuwo le wo si. Ne ame aɖe wɔ nu ma na woawo hã, medzidzɔ ge na woawo hã o. Ta woawo hã womedi be yewoasi o. Nenema kee megbɔgblɔm be nyɔnua ɖewo hã lia, wohã nu ma wɔm ne ŋutsuwo. Ta ɖeko wòdze be mía akpa kple evea míasrɔ̃ mía nɔnɔewo. Ne nu yi menyo o ko menyo o, míakɔe aƒu gbe. Gake be xoxoa mí mege ɖe eme o, gake mí gbɔgblɔm be nya nyemewɔ ge, nyemewɔ ge alea o. Menye ɖoɖo ka Mawu wɔ ɖe ŋuwò o. Ta ɖomahi ne mènya wɔwɔ mègbɔna srɔ̃ ɖe ge o. Ne mède srɔ̃ o hã, enye nye gbɔna anyi nɔ ge woanɔ gbɔgblɔm. Nenema ke nye ŋutsuwo hã, ne meɖe nyɔnua o hã, ŋutsuwo xɔ dɔ gbogbo ya wɔm nèlea, nuka nèwɔmee? Ɛɛ, akple ati nèkɔ aɖu tame ɖe mea kple nya mawo ƒomeviwo gbɔgblɔ ge nɔ. Ta ehiã be míasrɔ̃ nu, ase egɔme nu yi tutu nye srɔ̃ɖeɖea, nu kawo yia eme, míase eme nyuie hafi míage ɖe eme be ame aɖeke magate nɔvia ɖe eme o. Akpe, akpe kaka. Ke esɔ míaƒe two minutes ko. Esɔ, esɔ míaƒe. Minti eve. Esɔ míaƒe two minutes ko. Medzi be nàkɔ e e e leke ma 30 seconds akɔ ƒo nu tso ele yi ke wòahiã be míaƒe e e maybe education system a woate ŋu akɔ nu yawo kura akɔ de eme hafi. Nu yiwo ke ame yi ke ŋutsu nye, nu yiwo ke wòhiã because marriage is very important. Nu yiwo those things a Wonye nane yiwo ke ne ɖeviwo srɔ̃ tso ɖevimea, wotsi kpli, wonya. Ta mlɔeku ne e-e-e-e-e aƒo nu viɖe tso ya nu koa, kple woƒe nyataƒonya kple Akpe. miniti ɖeka pɛ, azã Le miniti ɖeka le pɛ ko. nyateƒe mea, esrɔ̃ɖeɖe nu mawo katã le míaƒe nusɔsrɔ̃wo me xoxo. Ne tso ɖevime ke koa, Enusɔsrɔ̃wo tui ɖi, tui ɖi, tui ɖi. Ta ne eyi ʋu ne eva ɖo secondary school koa, esrɔ̃ɖeɖe le anu yi nye srɔ̃ɖeɖe. Ame yi ƒomevie nye ŋutsu, ame yi ƒomevie nye nyɔnu. Nyɔnu ƒe dɔdeasi, ŋutsu ƒe dɔdeasi le srɔ̃ɖeƒe. Ɖeviwo kekeake hã, nu yi nye woƒe dɔdeasia, eli míaƒe nusɔsrɔ̃ me mí sɔsrɔ̃. Ta nyemagblɔ be mele míaƒe nusɔsrɔ̃ me o. Ne English gbea me, Mísrɔ̃ ɛɛ RME o, ye hã mísrɔ̃ Social Studies, mísrɔ̃ míaƒe ʋegbe de degbe yiwo ke mísɔsrɔ̃, esrɔ̃ɖeɖe le wo katã me. Ye wofia afɔɖoƒe mí be, alee wòle be nàwɔ abe srɔ̃nyɔnu ene, alee wòdze be nàwɔ abe srɔ̃ŋutsu ene, alee wòle be nàwɔ abe vi ne tɔwò kple fofowò. Ye le míaƒe Biblia ɛɛ Le secondary school gblɔ be CRS kple tɔ gbɔ. Numawo katã wole eme mí sɔsrɔ̃. Ta ɖeko magblɔ be enua geɖe yi ke va nua gblẽm fia nye ŋkuʋuʋu. Míaƒe nudzodzro be ale yevuwo wɔ mí yi, míawo hã míbe míawɔea ye nua gblẽm. Le nyateƒe mea, srɔ̃ɖeɖe eye míeɖena abe Afrikatɔwo ene, Eʋeawo enea, esrɔ̃ɖeɖe afɔɖoƒe nyui aɖe wònye li wòle be míasrɔ̃ gake míegbe be míme wo dzi wɔ gɔ ye wɔe be egbeŋkekea mea nu geɖe va sesẽ ne mí le srɔ̃ɖeɖea me. Ta ɖeko magblɔ be ele vevie be mí katã míasrɔ̃ nu ku ɖe míaƒe dekɔnuwo ŋu, míasrɔ̃ nu tso míaƒe ame tsitsiwo gbɔ. Mígagblɔ be nu ma tsã ŋu wònye o. Togbɔ be nu yeyewo vava, tɔtrɔ vana le amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me hã, ne míle ŋku ɖe yeyewo ŋu mísɔ kple mía tɔgbuiwo tɔ heyi nyoa, míakɔe akɔ wɔ dɔe. Ne heyi menyoa, míaɖe asi le eŋu. Ne míwɔe nenema, meka ɖe edzi be ade mía dzi abe eʋeawo ene eye míatsi ɖe edzi le míaƒe srɔ̃ɖegbenɔnɔwo me. Akpe. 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 Akpe kakakakakaka. Ke Tɔgbui Vincent Kpeglo eye kplɔ mí. Ke enya me yi ke nɔ wɔnawo dzia ŋkɔe nye Foli Veronica. Ke mí da akpe na mi be mienɔ anyi kple mí eye miɖo miaƒe messagewo ɖa. Kɔsiɖa yi ke gbɔna fiɖa ga adre kple afã tututututu koa, ah miaganɔ miaƒe TV-wo ŋu. Míegadzi yi ge kple tanya tɔxɛ ɖe. Medo eza nyui na mia katã. Bye bye. No ceilings ever English dictionary. Nyateƒe. Medi dictionary kakaka azɔ hafi nipa si ke. Nusilis eƒe English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo le language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, Nusilis eƒe English dictionary a enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ne ɖevi asrɔ̃ ʋegbea hã, Nusilis eƒe English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, atea a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilis eƒe English dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilis eƒe English dictionary enyo ŋutɔ. Oh. Nusilis eƒe English dictionary nyateƒe medi dictionary kakaka azɔ hafi nipa si ke. Nusilis eƒe.